Hello moi drodzy, witam was na takim krótkim vlogu z czeluści ciemności mojego pokoju. Nie ma aktualnie jakichś super ważnych, bieżących tematów, o których można by było, na temat których można by było się wypowiadać, że tak powiem. Oczywiście jak macie jakieś propozycje a propos rzeczy jakichś ze świata, powiedzmy, nie wiem, technologii albo bieżących, ciekawych wydarzeń na świecie, o których chcielibyście, żebym coś tam pogadał, albo się podzielił swoją opinią, chcieli coś podyskutować, to oczywiście podsyłajcie na przykład pod tym filmem w komentarzach i chętnie o czymś sobie vlogowo pogadam. A tymczasem taka krótka rzecz, moi drodzy, jutro, czyli w niedzielę, czyli 11 lutego, bo zależnie kiedy to będziecie oglądać, 11 lutego, moi drodzy, szykuje się wielka impreza streamerska, bo jak wiecie, a może część z was nie wie, to ja wam powiem, ja streamuję regularnie, w zasadzie codziennie i rzadko kiedy są jakieś wyjątki od tego, na portalu Twitch TV. Na żywo sobie gramy, dobrze się bawimy. Dokładny adres to Twitch TV Niklaus, także serdecznie was na tego mojego Twitcha zapraszam. I właśnie jutro, 11 lutego, w niedzielę, przypada rocznica mojej działalności tam, oczywiście po tym powrocie, bo jak wiecie, albo niektórzy może nie wiedzą, na Twitchu już streamowałem, to było lat temu mniej więcej 5. Już chyba przeszło 5. Potem streamowałem na GameCracie, na jakimś tam Game On Live, coś takiego było, na Hitboxie. Także tą drogę streamerską przebyłem, że tak powiem, dość długą, żeby w efekcie znowu osiąść na Twitchu, gdzie już jutro minie rok, jak dobrze się bawimy. Także zapraszam was, moi drodzy. To będzie miało początek gdzieś, ciężko mi powiedzieć dokładnie, ale na pewno pomiędzy godziną 20 a 22 będzie start tego streama, gdzie będziemy generalnie coś tam się spożyje, pogramy, pogadamy, będziemy się dobrze bawić, także szczególnie kieruję to do tych, którzy jeszcze nie wiedzieli o tym, że ja streamuję na Twitchu, że jestem też między innymi jednym z członków takiej strony zrzeszającej streamerów jarok.pl. To serdecznie was zapraszam, 11 lutego, nieważne, niedziela, koło godziny 20-22. Dam jeszcze info na Facebooku, do którego właśnie też was zapraszam, moi drodzy, serdecznie do polubienia mojego fanpage'a na Facebooku. Generalnie jak tam wpiszecie Niklaus Pieron, to znajdziecie, a wszystko i streamy moje na Twitchu i Facebooka macie poniżej w opisie tego filmu podlinkowane, jak i Twittera. Mam też Twittera, który służy mi głównie do tego jednak, żeby wrzucać info o tym właśnie, że są streamy na żywo. Także jeżeli ktoś używa Twittera, a na przykład wiecie, że zasięgi na Facebooku są regularnie obcinane i często się tak zdarza, na przykład, że jest stream, ja wrzucam jakieś zdjęcie na Facebooka i ktoś te zdjęcie otrzymuje na przykład z opóźnieniem 5 godzin, 6 godzin, albo w ogóle zrobiłem kiedyś też taki test, że wrzuciłem zdjęcie na Facebooka w ramach powiadomienia o tym, że będę streamował i zapytałem tam ludzi, kiedy oni, żeby napisali datę, kiedy im się to wyświetli w powiadomieniach. Także niektórym wyświetliło się od razu, niektórym po paru minutach, niektórym po paru godzinach, a niektórym na przykład wyświetliło się dopiero na następny dzień. Także Facebook obcina bardzo zasięgi. Także generalnie jeżeli chodzi o Twitcha, to polecam mieć tam zafollowowane, zaobserwowane i zaznaczone, żeby przychodziły powiadomienia na maila, a oprócz tego jeszcze na przykład mieć na telefonie pobraną aplikację Twitcha, bardzo zresztą fajną, co pokazują statystyki, dość dużo ludzi ogląda właśnie streamy przez aplikacje mobilne, czy to na telefonach, czy na tabletach, i androidowa i iOS-owa apka pewnie też Twitcha jest bardzo fajna i właśnie też na nią przychodzą wam powiadomienia. Kiedy ktoś ze streamerów, którego obserwujecie, zaczyna streamować, to przychodzi wam powiadomienie. Także myślę, że śledzenie Facebooka, powiadomienia i z tej apki i follow na kanale powinien wystarczyć, żeby to wszystko być na bieżąco. Na YouTubie zresztą też polecam. Polecam tam przy znaczku subskrypcji jest taki dzwoneczek, który warto zaznaczyć, żeby przychodziły wam wszystkie powiadomienia, bo jeżeli tego nie ma zaznaczone, to często jest tak, że na przykład jest opublikowany film i on po prostu nie wyświetla się wam w waszych subskrypcjach, jeżeli nawet macie mnie zasubskrybowanego, a do tego też YouTube potrafi subskrypcję komuś po prostu usunąć. No, to tak z rzeczy technicznych i cały czas się nad tym Instagramem zastanawiam. Właśnie dużo ludzi mi polecało i ze streamerów, innych jakichś znajomych, kolegów i z widzów, żeby założyć Instagrama. Nie wiem, co wy o tym myślicie, dajcie znać właśnie poniżej. Generalnie jak chcecie, to założę.
to założę. I coś tam będę, jakieś zdjęcia śmieszne wrzucał. Ale póki co YouTube, Twitter, w mniejszej części Facebook najbardziej i Twitch TV to jest główna rzecz. No, czekają nas testy różnych tam jedzeń, które gdzieś tam też tutaj mam pochowane. Wszystko w swoim czasie będzie. Ostatnio był test ryby przepysznej, islandzkiej. Jeszcze parę rzeczy jest, jakieś vlogi, tylko czekam, aż się będzie coś takiego właśnie działo. Coś się działo ciekawego w świecie sprzętu, gier i tak dalej. Także jeżeli macie jakieś tematy, to oczywiście podsyłajcie w komentarzach. No. Także pamiętajcie, 11 luty, niedziela, wieczór, 20-22, w tych godzinach będziemy zaczynać całą imprezę. Będzie dokładna info a propos godzin na Facebooku, także śledźcie. I tyle. Dziękuję Wam za uwagę, czekam na Wasze komentarze i widzimy się na Twitchu i tutaj. Także pa pa.